One, two, three, on the floor. Misi mo Sifa. ʻAlu ki tafaʻaki. Follow me. Come here. Follow me. ʻOlu atu kia Brian mo e ʻulu. Ready? Haʻu ʻo toʻo. Toʻo. Mālō mei. ʻI wei. Toʻo e fakamālō. No, no, give it to him. Oh, good man. Sai, fāmili, fiefia e faingamālie ko eni ke kamata ʻetau polokalama ʻi he ʻaho ko eni, pea naʻe lava ke palani mo fakatū. Koeʻuhi ko e tokotaha ko eni ko Tēvita Mafitou Faleafa, ʻoku makatuʻunga ʻetau ʻi heni he ʻaho. Kimuʻa ke tau kamata, ʻoku ou tuku ha fakatapu ki he ʻOtua, ʻetau Tamai Hēvani. Ko e pule ki he māmani, fakatapu ki he Fahu. Fakatapu ki he fānau. Ki he pekia ʻo tau ʻi he ʻaho ni, ki he mātuʻa. Ko e fāmili. Fakamālō kiate kimoutolu ko e faingamālie ʻi homou taimi. Ke lava ke tau ʻi heni ai. Ke tau nesi maka fakamanatu. Tangata māholo mai. Tau patata ko kole pē ke hua mai ke tau hiva veesi pē taha. Ka te u kole leva ki he foha lahi ʻo Tēvita. Ko Tēvita Tukuafu. Ke ne fai ʻetau fua lotu, ke tau toki hoko. Let us pray. Father, we thank you, Lord, Father, for this lovely day. Thank you, Father, for the precious life, Lord God, Father. As we come here today to remember, to unveil the one-year-old Tevita Mafi Hoforebu, we ask you, Lord, that you be with us here from the beginning to the end, Lord God, and that you look over each and every one of us and bless the program that we have in store for the day, Lord God. Father, as we return back home, we ask that you may look over us and let us learn, Father God, from the life of Tevita and use every day as a day of learning and as a day of the most of our time, Father God. We make all the honor, glory back to your name. Lord, this we pray in Jesus Christ. Amen. Kātaki fakamālō he lava e konga ʻuluaki ʻetau polokalama. ʻOku ou tui ko e konga mahuʻinga eni lava ke tau ʻi heni ai, ʻo unveil e mata. Pea ko e polokalama ko eni ʻoku nounou ʻaupito, ko natula, ka ko e ngaahi fakanounou pē ʻetau polokalama. ʻI ai e fakamālō ko eni te u tāpuaki ʻa e mata. Ka hili pē ko ia, ʻe tuku leva e faingamālie ki he fahu ʻi he polokalama mahuʻinga hono unveil ni. Ko ʻene ʻosi pē ko ia, te tau fakaʻosi pē. Mālō. ʻE ʻOtua ko homau Tamai Māfimafi, ʻoku ke ʻafio. Ko e ʻAfioʻanga maʻa mo māʻoniʻoni, ko kimautolu eni ko ho fānau. Naʻa mau tupu ko e ngaahi laumālie. Pea makatuʻunga pē ʻemau fakalakalaka pea mau talangofua ke foaki mai e tāpuaki ke mau aʻu ki he māmani. Ke mau maʻu e sino, kakano pea mo e huhu. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku tāpuakiʻi ʻa kimautolu ʻi he ngaahi fāmili. Ke mau tupu mei he kei valevale ʻo aʻu ki he lahi. Tamai Hēvani, mau fakamālō ko e tāpuaki ʻoku mau ʻinasi ai. Pea mo homau ngaahi fāmili. Mau fakamālō foki koeʻuhi ko e palani maʻongoʻonga ʻa e ʻAfiona ʻoku ʻomai maʻa kimautolu ke mau maʻu ai ʻa e amanaʻi lelei. Mau fakamālō koeʻuhi ko ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ʻoku hoko ia ko e kāpasa ki homau moʻui. Koeʻuhi ko e ngaahi sīpinga kotoa pē ʻoku ne ʻomai ke mau muimui ki ai ʻo fakatatau pea mo ho palani. ʻOku mau ʻilo, ko e tangata kotoa pē ʻe fou ʻi he mate. Kae hanga ʻe he Fakamoʻui ʻo fakaava e matapā ko ia. Ke mau ʻilo ko e tangata kotoa pē ʻe fou ʻi he mate, ʻe toe moʻui. ʻI he ʻaho ni ʻoku mau fakatahataha mai koeʻuhi ko e taha ʻo kimautolu. Tēvita Pahu. Tolu Faleafa. Naʻa ke ui. Foʻi pāko. Ko e polopolo ia. ʻI he fale, ko e fāmili. Mele Sele, ka mo Henoa Faleafa. Mau ako ai ke mau loto māʻulalo. Ke mau ʻilo, ʻoku ʻi he ʻAfiona e meʻa kotoa. Ko ia ʻoku mau fakafetaʻi, koeʻuhi ko e faingamālie pea mo e ʻaho ko eni Tamai. ʻOku lava ke mau ʻi heni ai, ke mau witness. Ka lava ke mau manatua ʻa e tokotaha, tokoua, foha, tuongaʻane, ko Tēvita. Lava ke mau manatua ʻene moʻui, ka hoko e ʻaho ni. ʻOku mau fokotuʻu ai ʻa e maka ke fakamanatu ʻa e tokotaha. Tamai Hēvani, ʻoku ou kole ke tāpuekina ʻa e maka ko eni. ʻIo. siʻi fakatapui e kelekele ni, ko e maluʻanga ʻo e sino. Kae pehē foki ki he maka ko eni, ke hoko ʻa hono ʻīmisi pea mo hono hingoa ʻoku ʻi he maka ni, ke fakamanatu kiate kimautolu, pea mo ha niʻihi kotoa pē te ne ʻahia e konga kelekele. Kole ki he ʻAfiona ʻe Tamai ke tāpuekina e fahu. Hangē te ia ha ivi mālohi, koeʻuhi ko e fatongia ʻoku ʻiate ia. Mau kole ʻa e ngaahi tāpuaki ko e ongo mātuʻa, mo e ngaahi fāmili. Naʻa mau maʻu pē ʻa e nonga pea mo e fiemālie pea pehē ki he ʻamanaki lelei. Koeʻuhi ko e fāmili ʻe taha. Tāpuekina kimautolu kotoa pē ʻoku mau ʻi heni he ʻaho ko eni. Ke lava ke mau ongoʻi ʻa ho Laumālie. Lava ke mau ongoʻi ʻa e laumālie ʻa e tokotaha ko eni ʻoku mau ʻi heni ai ko Tēvita. Tamai Hēvani, ko ʻemau lotu ia pea mo ʻemau kole ke ke ʻaloʻofa mai kiate kimautolu. Fakamolemoleʻi mo ʻemau ngaahi tōnounou, ko e fakaʻaufaki ʻa e lotu vaivai. Ko e kole ia pea mo e hūfanga fakahoko ʻi he houa ko eni. ʻI he loto māʻulalo moʻoni, ko e huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālie ko e fahu. Sai, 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 ʻasi lelei, ʻasi lelei. Fakamolemole pē ka mena ko e ʻai ke lau e laka. Beloved and devoted father of Mele Dorothy May, Poivaha Kelolaine Tevita Tukuafu, Camp Pele Moʻui ʻIlituʻi, Bree Israel Semisi Mataele, Dennis Scott Wesley, Irima Junior, Gloria Junior, David Junior. Treasured son of Sione Henoa and Meleseini Faleafa. Not a day goes by that we don't miss the big smile of yours. You are greatly missed by your siblings, their children and friends. Psalm 4, verse 8. In peace I will lie down and sleep, for you alone, Lord, make me dwell in safety. Thank you. Sai, ʻe fāmili, fakamālō, kuo lava e ouau, ne lava ke tau fokotuʻutuʻu ke tau ʻi heni he ʻaho ko eni. Ko e kimuʻa pea tau fakaʻosi, ko e falekai naʻe palani ke tau ʻi ai, naʻe kaniseli mai. Ko ʻetau kai hoʻatā ʻi he 12 ʻoku fai pē ki he Valentine pē ko eni ʻi Manukau. ʻA ia ko eni hili pē ko eni ʻetau fakaʻosi ko eni, ko ʻetau fakatonu pē mei heni ki ai, ʻo fakakakato e ʻaho. Sai, te tau fakaʻosi, ʻe tuku ange leva e faingamālie ko eni ki he ʻulumotuʻa, ke ne fakaʻosi ʻa hotau ʻaho. Ke tau fakaafeʻi kotoa atu ʻa kitautolu kotoa pē heni, ke tau meʻa atu ki he Valentine ko eni Manukau. Mālō, ʻofa atu. Pea ko e fakamālō atu ki he tupu kotoa pē. Kau atu tau Ko e muimui ko e pā tau ki loto. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Fakahēvani ʻAfiona. Ko e fakaʻosinga eni ʻemau kātoanga fai. Mau fakamālō, fakafetaʻi ki he ʻAfiona, mei he ngaahi lelei kotoa pē. ʻEiki, ka mau tutuku muʻa he ko eni. Kau pē ki he ʻAfiona. Kau kotoa pē. Fekauʻaki. Ke muʻomuʻa, ka mau muimui ai. ʻEiki, fakangata mai mālohi ni ko e tuku ai ko e fakamoʻui, ʻēmeni. Mālō. Ko fē fānau? Oh, that's better. Boy, look nice. Vai fanga kiʻi valevale ki ʻo tau tuʻu on the floor. ʻAi ke toʻo e teniti ia mo e meʻa ki he taʻeʻata. Ko sai ke toʻo e teniti. E teniti ko ē mui. Hiki atu ko leke. Hiki atu ko e toko fika na hiki. Ko vai tau tuʻu e. Bella, make it smile, Bella. ʻOnu atu ke sio ke ta. Tau tuʻu e tafaʻaki ta, takoto e taha ʻi lalo fale ni. Pila, Pila. Will you get, where's my, can you guys just pull out that one? Hiki pē. The thing. Just come to this side. Toʻo ia ki mui ʻo tuku hifo, please. ʻAi pehē, yeah. Ready. Just pull back. Okay, kiʻi toʻo atu ē, tulou atu ē. Yeah. Peluki ai pē. Hurry up, pē. Mou tuʻu mai. Tuʻu mai leva ke ʻai tā. ʻIo, ʻio. Ko e kau mo e foʻi pou ia mea. Okay, ready? One, look here. One, two, three. Smile. Nice. Boy, smile, boy. Woo, good. Oh, this is beautiful. Mālō. Tuʻu maʻu pē Fa, Fa, stay here. Stay here, anyone come up. Ko e pou fetā pea mo mai ke fahu. Hello, sister. Melissa. We go. Just keep smiling. Tuʻu maʻu pē Fa, stay here Fa. Come here. Misi, hiki mai e kōkē ia te hina ko fai tuʻa e. Happy life. Te ta, te ta. Hey, nice to see you. ʻIo. ʻAi ka mo tuʻu ʻo Mele mo Henoa ke ta. Oh, right. Nice to see you. I pulled a stick. No work. Oh, good. That's nice. Oh, beautiful. Haʻu ke ta. Oh, nice to see you. ʻAi ke ta e ongo mātuʻa Mele mo. Oh, no, you do your photos. Can you sit here? Yeah, sit there or you sit here. Wait. Melissa, yeah? Yeah. Oh, meʻa ʻe tatau ai. Meʻa ʻe tatau ai. No, I just wonder where you are. Wow, oh my God. Tuʻu Mele. Eh? ʻAi ke ʻai tau tā kato. Moa. Moa ko tā, ko piko. Tuʻu. ʻAi ke, ko piko, ʻai ke tuʻu. Ka ke heni e tama fai nā. Ko e tuʻu ko taha pē. Au ko au piko. Wait. Ko tau foki ke toutou pili, ke toutou. Come, join us. Come. ʻApese ʻaki. ʻIo, ʻapese ʻi muʻa. ʻApese ʻaki, ē? Aha. Mele. Mele se ake ta faki ko kuli. ʻIo, maʻu kotoa pē. ʻIo, malimali. One, two, three. ʻIo. Go. Mālō. Ē? Another one. Malimali. Thank you. Thank you, Mama. Just simple. You're always here. Bring a chair. ʻOi, ka te ʻalu. Haʻu muʻa mo tau taha, mo tau tolu. No, leave it there. You wanna take? Because you got the cameraman. Is it of everyone? Seeing mommy? Yeah. One more. Mālō. Thank you, George. Mālō. Kuo ʻosi. Tēvita, ko Tēvita. Talavou e tangata. Ko nima, ko nima tolu. I like that. Ka ia ka hua tu. Tuti. Smiling Tuti. Ia, ka te fahela, ia, ia. Ka. Tuʻu maʻu. Tuʻu maʻu ai. Mālō muʻa George hoʻo fakakakato. Boy. Smile. ʻAi hau so ai mata mo Brian ko telefoni aku mate. ʻIo, ʻio, ʻio. Kau ai vai. ʻO, tau sai. Tau sai, tau makau pē. Ē, te mou mai ke maka, ke ʻamuta. ʻO, fānau. ʻIo, ko hau. ʻOku te leva fehuʻi, George. ʻIkai. Tānaki kotoa mai, tānaki kotoa mai. Ko e ke. Tānaki kotoa mai fānau. Ko eni ko e tau tō ko e muʻa ko eni. Ko e feleni pē ia. Ka ko e ki hene tamai ʻa e faʻē ko e ki kau leka ʻi. Neongo kotoa e ʻū meʻa ka ko kona ki. ʻAi ko e mo fau. Mau. Mau, ko Tonga laivi, ko wait, wait, wait. Wait. Okay. Meta, tuʻu maʻu, tuʻu maʻu, tuʻu maʻu. Mālō. Mālō. ʻAlu, ʻalu, ʻalu. Ia, mai. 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 Masini. Okay. ʻOsi, ē? ʻŌ. Te ke ʻosi, faita. ʻOsi. Mau, mau. ʻOsi. Mālō. So you're not working today? Mai. No, I work. That's good. Yeah. Yeah, I thought I shot them a little cute, you know. Kalo, kalo ka hota. Ake mo fahu, luke fahu. Tu mau ni. Tu, tu. ʻAupito, ʻaupito. Telia naʻa ngalo. Tu me mui kalo. Kalo mo Sina. Leva. Leva, tuʻu maʻu. Tuʻu maʻu. Sio mai. Sio mai, sio mai. Tavasi. Nice, fakaʻofoʻofa. Thank you. Tuʻu leva he. Sit still. Okay. Thank you. Stay. Okay, thank you. Thank you. Ka te ʻosi maʻu e meʻa ko eni, faitā mo e meʻa ko eni. Pesita, sai pē, ʻio. Kato, kato, kato mai ko e meʻa ē. Oh, ʻio. ʻE naʻa tuʻu fakateke ʻe ʻalu atu. Ko e meʻa ē, hā ko e kolo. Tuku Tana, that's look nice. Yeah. Beautiful. It is. Oh. Tō, tō. Okay. Yeah, mālō Fahu. Thank you. Thank you. Pela. Papa. Papa. Koe. No, are you sure? Yeah. Because I was trying to find him. I saw him somewhere. No. Ko Sione. Ke ʻapi ke ʻo, ko ua ko ke Ko koe mo ai. ʻAve ki hēveni. Ka Sione. ʻO faʻo ki ai mo. Ko fakamaau mai ana ka tau ʻo pē ʻo. ʻIo. Ko kolo pē meʻa ko ena ke faʻo ki ai. Okay. ʻIa, yes, yes, please. Ko hoʻo moʻoni pē ʻikai. George, ko hoʻo moʻoni pē ʻikai. Okay, I got something for dinner. Vakai naʻa ke hola. Yeah, I know, but where? Yeah, I know, but where is now? Dorothy, who had the scissors? Mālō, ko e lava ia e tala e faka ʻo Keita Moa. Tau toki hoko atu ki falekai ʻo e Valentine, ē. ʻOfa atu kiate kimoutolu.